Ka·sapae state government-na chingni demand-ko knachakpachina ine chinga nang·o demand ka·taienga. Unigimin chinga iako, ia demand-ko knachakjapete chinga dontongjawa. Mikkangchi haida knalode chinga bang·bate chinga ma·giparangba re·banaba donga aro public-rangba re·banaba donga. Unigimin ka·sapae chingni mol·molaniko na·aba knachakpabo ine chinga nang·o mol·molenga. Maina namjabatsranggipa rama Meghalaya-o South Garo Hills-an ong·a. Unigimin chinga dingtang dingtang NGOs-rang da·o dol sni dol chet melie chinga iako agitation-ko ong·atenga. Unigimin chingna, chingni mol·molaniko knachakchina chinga nang·o mol·molenga. NH 270-ko arake tari on·jaode. No road! No road! We want! We want! Aia, ide namtongmotani nangade nikna man·a. Maina rama dal·angrang ia MLA-rangba simsakchakon. Ini a·selsa ia ramarangara on·siaon sokengjok. Angni chanchiaode indakesa ong·aia.